Kemana badan dena bateka dun sana lai bangsa pulau oi karam dena dinyuakan tapaso tabahai mana di dado kota deulah bangsa alum do badan macam iku karam den dinyokan Allah jale udana masalah batu duh den naita abadoso karam den dinyoati ai
Eka Tuhan dan saya meminta rendahkan jiwa rasaki karam den dinyuakan